Nkhani yokhuza chisankho kuti ndithu nzika za dziko la Malawi zikuvota nkhani imene kuna ndithu kuti yafika patali kwambiri dziko lonse lapansi ndithu yafika nkhani imene ngakhale kumangalande uko nkhani imene ndithu yafika nde kumeneko ndithu taona nyumba zolusa mawu kumeneko makamaka imene imaziwa kuti BBC nayonso ndithu yabwera kuzalemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamenepo akufotokoza kunena zona kuti nzika za Malawi ndi kuti siku la lero lino pa 16 September 2025 zatuluka ndithu mwa khamu lonse kukasankha atsogoleri kuti ndithu atsogolere dziko la Malawi kwa zaka zina 5 ndipo tenga ndi post imeneyo akunena zona kuti ngakhaletu nzika zili pa mfolo kukasankha ndithu atsogoleri koma zikuoneka ndithu kuti ku Malawiko zinthu ndithu sizikuyenda yayi ndiyetu pamenepo akupitiriza maka kufotokoza kunena zoti kumeneko ndithu chikulamula ndi chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera ndi akuti ndithu pa zaka 5 zimene Dr. Lazarus Chakwera akhala kulamulira dziko la Malawi zikuoneka ndithu kuti kumeneko zinthu ndithu sizikuyenda bwinobwino chifukwa kunena zona kuti inflation yakhala yokwera kwambiri kuyambira ndithu pamene anakhala kulamulira amene kwa zaka 5 zimenezi ndi chifukwa chakukwera kwa inflation kwapangisa zona kuti katundu komaka kuphatikizaponso ndoti chakudya zimenezo ndoti zafika pa mtengo uja wonoti odula ndithu ngati chitsulo cha ndege ndi post imene ikupitirizanso maka kufotokoza kuna kuti akuti ndithu ngakhale a president amene Lazarus Chakwera akufunanso ndithu kuti apatsidwe mwayi kwa zaka zina 5 komano zikuoneka zoti ndithu kuli mpikisano waukulu kwambiri amene watu Lazarus Chakwera agwidwa pa khosi ndi chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amene ndi Arthur Mutharika ndimene ndithu akufotokozera pamenepa ndenso tu pamenepa anachulaponso ndithu mavuto amene ndithu dziko la Malawi maka likukumana nawo chifukwa amachita kunena zona kuti ngakhale ndithu anthu ali pa mizere italitali yosankha ndithu atsogoleri koma kuti kumenekonso kuli vuto lina ndithu kuli mavuto ena maka ndithu akuluakulu chifukwa chona kuti akuti mafuta agalimoto ndoti avutiratu kuli mizere italitali imene ndithu ya magalimoto amene akusaka mafuta agalimoto makamakato mafuta a petulo ndi akuti zimene zavuta kwambiri ndithu mizinda ikuluikulu ya kumene ku Malawi ngati ndithu Lilongwe, Mzuzu, Blantyre komanso Zomba ndi ena ndithu mamadera amene avutika kwambiri ndi vuto lakusowa ndithu kwa mafuta agalimoto makamaka petulo ndi pamenepa anachulaponso akuti ma key points amene ndithu okhuzana ndi kumeneko ku Malawi makankhani okhuzana ndi chisankho chimenechi akunena zona kuti anthu ndithu amene akupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa dziko akuti alipo ndithu anthu 17 kuphatikizapo anthu akuluakulu maka ndithu ma front runners ndoti amene achipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Arthur Mutharika komanso achipani chimene cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera ndi akuti ndithu aphungu alipo ndithu 229 amene akupikisana ndithu kuti apeze maudindo aphungu a nyumba ya malamulo ndi kumbali ya makhansala akuti onse akawerengeredwa ndi kuti akukwana ndithu 509 ndi amene ndithu akupikisana pa chisankho chimenechi ndiwo ndithu achulaponso nkhani yokhuzana ndi chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019 ndi akuti posatira ndithu kuti chisankho chimene cha mu chaka cha 2019 kuna ndithu zosamwisa zina zimene zinapangisa zona kuti chisankho ndithu chikaponyedweso mu chaka cha 2020 posatira chigamulo chimene chinachoka ku bwalo la milandu kuti chisankho sichinayende bwino ndi kuti nzika zikuyenera ndithu kuvotanso tikhope kuti ambiri kutsata bwino kwa amene ndithu timakhala ku Malawi nkhani imene yonse imene akhalira ndi akuti ulendono ndithu kuti bungwe limene loyendesa chisankho lafuna ndithu njira ina yoyendesera chisankho imenetu akuti smartmatic ndi imene akufotokozera pamenepa a BBC ndi pamenepanso afotokozapo ndithu ka short summary makaza anthu ndithu akuluakulu ma front runners amene akupikisana pa chisankho chimenechi ndi akufotokoza ndithu kuti zipani zake ndi metafotokozake kuti za Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Arthur Mutharika komanso chipani chimene cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi imene ndithu afotokozera panepo ndi akufotokoza kunena zoti mu chaka cha 2014 achipani cha DPP mosogozedwa ndi Arthur Mutharika anagwetsa Lazarus Chakwera pa chisankho chimenecho ndipo anawina ndithu
a DPP nde kuchoka panepo chinabwera ndithu kunabwera maka ndithu chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019 nde nkhani yake tikuidziwa kale kuti imene inathu inakathera mapenate ku khoti kumene anagamulanso kuti chisankho chichitikenso nde pamenepa ndithu akufotokoza kunazona kuti akuti ndithu kunazapangidwa fomu di imene amati tonse alliance tikupera kuti tikuidziwa bwino ndimene ndithu inazapeza zoti yapambana chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2020 mosogozedwa ndi amenewa a Dr. Lazarus Chakwera ndimene akufotokozera pamenepa zimene zitu ndi umboni kunena zona kuti ngakhale achipani cha Malawi Congress Party amabwera ndithu kumasogosera kumanena zona kuti ifeyo patokha titha kuwina chanchani momwe kuti komano ngati BBC yawa akusemekizanso kunena zona kuti MCP inawoloka makaposata ndithu kuti mgwirizano umene unachita ndi zipani zina makamaka ndithu cha UTM kuti ndithu apeze mwayi olowa mboma nde pamenepa anazafotokozanso nkhani okhuza ndi 50+1 akuti ndithu nkhani ndoti yavuta ndi ya 50+1 ndi zioneka mmene zingakhalire mmene afotokoza pamenepo ndi anazafotokozanso maka kuti dziko limeneli ndioneka ndithu kuti ndilosaukitsitsa kwambiri koma ngakhale losaukitsitsa kumeneko ndithu kwachuluka katangale koopsa atsogolera kumeneku akuoneka zona kuti nkhani za katangalezi ndekuti no amakhala ali involved ngakhale kuti Lazarus Chakwera analonjeza kuti athana ndi katangale ameneyo koma nozikuoneka kuti zimenezo imangokhala nyimbo chabe koma katangale ndithu wafika kwa ipisisa kwambiri ndimene ndithu akufotokoza amenewa a BBC apatu titha kusemekeza kunena zona kuti ndithu mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party ndikuti yafika patali kwambiri fangati kumangalande kumeko akufika ndithu kumafotokoza nkhani zimezi kuti Malawi Congress Party ndikuti nkhani zakatangale ngakhale mtsogoleri wake analonjeza kuti athana nazo koma zikuoneka ndithu kuti zafika pajapo osauzana pa mwana wake anaphala ndi zimene zifetika mayankhulo asoti timakhala ndoti tikudana nawo amenewa ngakhalenso mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party Lazarus Chakwera nawonso ndithu masiku angapo apitawo anasemikiza kuti katangale ndithu wavuta kwambiri amene ndithu akuwazalira msongole mu ulamuliro wawo ndimene ndithu anafotokoza nthawi imeneyo ndi mmene zakhaliramo tiona kuti zikhala zikuyenda motani makaposatira ndithu kuti nzika ndithu zinapita kukasankha atsogoleri oti atumikire dziko la Malawi ndi mwina atsogoleri amenewa kutha kupezeka ndithu kuti kandi akuchipani cha UTM mosogozedwa ndi akabambe atha ndithu kusogolera dziko la Malawi kandi achipani cha UDF mosogozedwa ndi Rupert Muluzi nawonso ndithu atha kupeza mwayi mwina chimozimozi a DPP komanso amenewa Malawi Congress Party mwina ndithu atha kupezanso mwayi opititsa kulamula boma nkutheka lumwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tikunazo kuti BBC nayo ndithu yangobwera ndithu kuzakhomanso malo omaliza kusemekeza kuzanso kuti ku Malawi ndithu katangale wafika pa chindende maka ndithu usogoleri wa Lazarus Chakwera ukuoneka ndithu kuti zinthu wasokoneza kwambiri pamene ndithu anthu akuchezera kugona ma filling station kusakasaka mafuta komanso njala ndi zina zotero ndithu zafika paja posauzana ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section uko koma timapereka tikumbukiranso ndithu kulemekeza maganizo anzathu tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 ndicho ngati nkhani zambiri zamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.